partisipa Fórum Ekonómiku Mundiál. Sábadu ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun sai husi Dili ba Singapura no kontinua ba Suísa, hodi partisipa enkontru anuál Fórum Ekonómiku Mundiál ne'ebé sei hala'o durante loron lima, hahú husi loron 20 to'o loron 24 iha Davos, Suísa. Fórum Ekonómiku Mundiál tinan ne'e ho tema Kolaborasaun ba Era Intelijente, ne'ebé sei halibur líder globál sira hodi diskute dezafiu prinsipál globál no rejionál sira. José Ramos Horta hateten durante partisipa iha fórum ne'e sei ko'alia iha sesaun espesiál ida hodi promove Timor-Leste ba mundu. Ha'u bá Davos, bá World Economic Forum, Fórum Ekonómiku Mundiál. Ha'u sai husi ne'e aban, konferénsia ne'ebá hahú 21 loraik, 23 loraik ha'u tama aviaun fila. Ha'u simu konvite husi prezidente World Economic Forum bá partisipa iha sesaun barak, líder sira ASEAN mós bá. I iha sesaun espesiál ida kona-ba ASEAN. I vise-ministru negósius estranjeirus, ita-nia mós bá. Mas ha'u simu konvite diretu husi prezidente World Economic Forum, ke ha'u koñese di'ak, desde kuaze 30 anos ha'u koñese nia. Nia mak husu netik ha'u para bá. Ha'u por akazu halo kai bá, ha'u kere bá nia, ha'u baruk ona, nia insiste, insiste, ha'u bá, entaun ha'u mós bá, i loron rua balu de'it. Saida mak prezidente sei ko'alia iha ne'e? Ha'u hatete ba sira, ha'u hakarak sesaun espesiál ida para ko'alia kona-ba Timor, foti Timor, halo marketing Timor. Entaun sira mobiliza loos programa ida para ha'u ko'alia dala barak iha be ne'ebá. Durante estadia iha Suísa, Ramos Horta mós sei partisipa sesaun altu nivel balun ne'ebé foka liu ba kooperasaun rejionál, pás no dezenvolvimentu sustentável. Aleinde ne'e, tuir planu, Xefe Estadu mós sei hala'o enkontru bilaterál ho figura prinsipál internasionál sira, inklui Sekretáriu-Jerál ASEAN, hodi ko'alia kona-ba Timor-Leste nia adezaun ba ASEAN. Agostinho da Costa, GMN.